Lfikra tuɣa-tt daymen ḥaqiqa da di lmerkez danitan. Walakin amur-a nbeddel lfikra, nɣeyyer cwayt lfikra. Neccin i iggin lmubadara-ya jar-aneɣ iwdan-a d At Warid ammu, aked ijj n luxt, ijj tnayen laxawat niwyihint-d, tuɣa ssennan da lebda i yeryazen, i lixwan ad ẓri ad ifḍaren akid-neɣ. Walakin nfekkar nufa cwayt lifṭar-nni di cwayt maci mneḍḍem, maci zi ttaqalid-nneɣ aked iwdan-a ttasen-d ɣar-neɣ d inebjiwen, ḍuyuf-nneɣ, itxeṣṣa ad daysen nthella. Negga ijj lijtimaɛ jar-aneɣ, ak lax Mimun, si Kullis, Necdiba, d lixwan danitan. Nɣeyyer lfikra iǧǧan, negg-it ammu, negga ttasent temɣarin ad ggent lmakla. Negga neccin i ɣa yetsexxaren x iwdan-a danitan. Lax Ɛebderraḥim, xmi tiri bḥal lmakla-ya teẓrid nhar-a iselman d manaya iteggan xef nitni, ɣas afarran, ɣas pizzeria-nnes, iṭṭewwaɛ zɣas. U manaya da ntegg neccin ɛawed, nec ɣari aked lɛalaqa-inu aked lixwan-nneɣ danitan di Utrecht, lḥemdullah, xasen ixlef Ṛebbi, seǧǧen belli ggiɣ lmubadara-ya aked lixwan, farḥen u rezzun xafi nnit, yeɛni ɣar-neɣ ijjen, binnisba i nniɛmet-a, wala d lmaṣarif, wala d aceffa tinɛacin, yeɛni lḥemdullah, ɣar-neɣ lfayeḍ binnisba i useggas-a, lmuḥsinin di Utrecht. Nnan ṣḥab ttijara. Lax Muḥemmed Diba g Utrecht marra. Llan lajanib ktar zi lmɣarba. Ɣar-neɣ ci lajanib, ajanib muxalifa danitan d-ittasen, ktar zi lmɣarba. Lmɣarba qlil, tlata, rebɛa, xemsa, linna ma ɣar-s tudrin-nsen, walakin lḥemdullah, xmi teẓrid danitan, qa teẓrid lajanib ktar zi Miṣriyin, Itunsiyin, Zawt Afrika, lmuhim, merḥba bihum, min d-yusin, lmeṭɛem qa yeɛẓem, arwaḥit n tǧirt. Manaya ɣad yestamr, ncallah, ccher n Remḍan ikmel. Ccher ikmel ar lɛid, ncallah. Ncallah. U ntcekkar is ula cekk daɣ d-iẓuren awwel merra, yeɛni, lidaɛa tamaziɣt, lax Jamal, ɛemru, lebda ntemsagar, walakin aseggas-a tucid ijjen lfikra tameqqrant, ncallah, i lmasajid-a, u ntfekkar, ntmenna-yak ttewfiq, u manaya nec ad iṭewwar ktar i ma xas ntseǧǧa, lianna da iwdan ittawin ijjen lmebleɣ n tenɛacin d ameqqran x manaya, walakin neccin wah nẓar ca ntesra xasen di Lmeɣrib, wah, danitan wah nẓar, walakin cekk lḥemdullah qa nẓar-ic yawmiyen d umatneɣ, mmi-s n Utrecht, ntmenna-yak ttewfiq, ad aɣ-d-tẓured amur nneɣni. Neccin netɛawan fi sabil llah, ntegg danti rrefḍwa i yiwdan, i rmusakin, iččan, nesteqbal kull waḥed. Nni ixṣa ad-yas, merḥba bih. Itẓumma niɣ wa itẓummi, ad yecc, ad isu, merḥba bih. Ixeṣṣa illa daɣ ticcen liḥtiram, ad teḥtaram tamzida. Bnadem ad itɣima, lxir mewjud, itceṭṭa da, wallah lɛaḍim illa tceṭṭa yan x lmakla, lxir mewjud, lḥemdulillah, illa lqanun. Aywa, ad yiri m'eddeb, l'adab, tfehmed? D manaya i nɛezzu neccin. Neccin manaya ntegg-it lillah, fi sabilillah. U lmuḥsinin iteggen manaya ɛawed mewjud, lḥemdulillah. Xali Muḥemmed ɛawed, xali Muḥemmed ɛawed ibedd akid-neɣ. Ibedd g yiwdan-a, Sidi Ṛebbi ad ixelleṣ kull waḥed. Jamiɛ, jamiɛ. U ntseččam, si Jamal, ntseččam x familya-nneɣ di Lmeɣrib, ntseččam x imeddukar-nneɣ, x suytmat-nneɣ, ṣḥab n ṭṭyib, imziren, inunat, kulci. Driwec, Ɛin Ẓura. Driwec, Ɛin Ẓura, Trayet, marra ntseččam xasen kulci. U ntseččam ḥetta جوهرة البحر الأبيض المتوسط، الحسيمة.